Ózbekstan Respublikası Prezidentiniń 2022-jıl 23-24-fevral kúnleri Qaraqalpaqstan Respublikasına saparı dawamında berilgen tapsırmalarına muwapıq, Xorezm wálayatı hákimligi Shomanay rayonına qáwender etip bekitilgen. Xorezm wálayatı hákimligi menen birgelikte usı kúnge shekem rayonımız aymaǵında bir qansha qurılıs, ońlaw hám abadanlastırıw jumısları ámelge asırıldı. Sońǵı jıllarda xalıqtıń turmıs dárejesin arttırıw boyınsha elimizde úlken jumıslar alıp barılıp atırıptı. Mine, sonıń bir mısalı retinde, minekey, Shomanay rayonı Ámiwdárya kóshesinde, mine, burınları asfalt jol salınbaǵan, hám balalardıń júriwine, hám ózlerimizdiń júriwine júdá qıyın bolatuǵın edi. Mine, Xorezm wálayatı tiykarında, minekey, Ámiwdárya kóshesine asfalt jol, qara qaplama asfalt jol salınıp atırıptı. Bul júdá bir quwanıshlı nárse boldı. Xalıqtıń bári quwanıp, minekey, endigiden bılay balalarımız hám, ózlerimiz hám taza asfalt joldıń ústinde júretuǵın boldıq. Oǵan muwapıq Shomanay rayonı orayınan ótiwshi Ámiwdárya kóshesin 1 kilometr 258 metr asfalt qara qaplama jumısları alıp barılmaqta.